Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu kafatan linnasi basyiran wa nadhira wa da'iyan ila dinil haqqi wa sirajan munira. Assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du, dumateng para bapak ibu, para jamaah sedaya, mari kita awali dengan ta'awud dan basmalah. Kita dherekaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, kita lajengaken, kita sampai pada alinea terakhir. Jadi di halaman 8 itu alinea terakhir, kalimat yang kedua ya, karena pemenggalan di dalam kitab Arabnya sama terjemahan ini berbeda. Jadi di alinea terakhir ulama-ulama terdahulu, kemudian mulai pada kalimat semua itu dapat diketahui ya. Menikah. Jadi alinea terakhir, kemudian masuk kalimat yang kedua kalau di terjemahannya. Tapi kalau aslinya ini memang alinea pertama ya. Jadi di sini mulainya semua itu dapat diketahui. Kita lajengaken wa inna ma yu'rafu dzalika bil kasfi an ahwalihim wa naqli aqwalihim wa hum khamsatun Asy-Syafi'i wa Malik wa Abu Hanifah wa Ahmad bin Hambal wa Sufyan ats-Tsauri rahimahullahu alaihim. Jadi kemarin sudah kita sampaikan bahwa keutamaan ilmu hakikat itu melebihi atau lebih utama dari ilmu syariat. Jadi kemarin kita sampaikan kalau kita beramal apa saja itu harus dipadukan dengan hakikatnya itu sebenarnya apa. Jadi kalau orang berwudu, orang sholat, orang mengucapkan zikir, istighfar itu hakikatnya apa, itu juga harus dihayati. Itu lebih utama dari zahir. Jadi ilmu hakikat itu yafdhulu itu lebih utama kemarin di situ. Kemudian di sini juga sudah dikatakan bahwa ya ulama-ulama terdahulu itu bisa menggabungkan antara fikih yang zahir dengan hakikat, sehingga beramal itu ya ada rohnya, ibadah itu juga dipikirkan rohnya. Sebenarnya saya itu berpuasa itu apa hakikat tujuannya, kemudian kalau saya itu berzikir apa hakikat tujuannya, kalau saya sholat tarawih itu hakikatnya sebenarnya untuk apa? Kalau tadarus Al-Quran itu hakikatnya juga untuk apa? Jadi tidak hanya mementingkan zahirnya, mementingkan ya jumlah itu penting karena harus dipenuhi, tapi tidak semata-mata mengejar yang zahir-zahir itu. Kemarin dah kita panjang lebar ya. Sekarang ini kita masuk pada ini, wa inna ma yu'rafu, para ulama-ulama terdahulu itu bisa menggabungkan atau memiliki kelebihan menggabungkan. Jadi ibadah itu ya ada ritual atau ada ini ya seremonialnya, tetapi hakikatnya itu juga dipikirkan. Ketika kita disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Allahumma sholli alaihim, itu sama sebenarnya. Sallallahu alaihi wasallam itu semoga Allah memberi sholawat dan keselamatan. Kalau Allahumma sholli wa sallim alaihim, ya Allah berikanlah sholawat dan keselamatan. Jadi yang satu itu sama-sama permohonan dengan kalimat berita dan kalimat permintaan. Jadi itu tidak beda, walaupun mengucapkannya itu terkadang orang ada yang Allahumma sholli wa sallim alaih, ada yang sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama maksudnya. Tapi ketika mengucapkan itu kita juga mikir, oh semoga Allah memberi
kesejahteraan dan keselamatan atas Rasulullah. Jadi itu doa gitu ya. Jadi itu penting, hal-hal yang biasa itu juga kita hayati. Karena sesuatu yang tidak dihayati itu lama-lama menjadi hambar. Seperti kita mengucapkan Assalamualaikum ya, ya ada kalanya kita nggak sempat menghayati, tetapi di lain waktu Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ada bahwa kita itu didoakan ketika ketemu. Dan Assalamualaikum kan mendoakan semoga keselamatan atas kalian semua. Jadi orang Islam itu luar biasa ya. Bukan hanya hey, hello dan sebagainya, tapi ketika ketemu pun kalau orang Jawa mengatakan mungkin antum selamat gitu ya, antum selamat ya. Setiap ketemu itu mendoakan keselamatan. Jadi ketemunya itu sangat positif, bahkan berpisah pun mereka juga positif. Bukan hanya sekedar salutation. Jadi bukan sekedar kata-kata ungkapan ya tadi hey, hello, dan sebagainya. Tapi itu ada tujuannya. Itu semuanya kalau dihayati itu memang nilai-nilai itu banyak sekali dalam kehidupan ya. Jadi tapi yang namanya penghayatan itu penting karena gini, yang namanya matahari itu tiap hari terbit, tiap hari tenggelam. Kalau kita tidak pernah menghayati, ya itu sudah sesuatu yang rutin. Kenapa harus dipikirkan dan disyukuri wong tiap hari matahari terbit dan tiap hari tenggelam? Sama dulu saya pernah menyampaikan ya, kita itu tahu anak kita, tahu istri kita, suami kita itu tiap hari tahu mlebu metu omah ya ketemu kuwi gitu ya. Tetapi kalau tidak ada penghayatan, terkadang kita pas sendiri itu menghayati, oh ternyata ada anak kita itu juga bisa disuruh. Kalau ada apa-apa itu iso dikongkon. Bahkan bukan hanya dikongkon, terkadang ramenya rumah itu juga diperlukan, asal rame terus gitu ya. Uang kan sok dengan dramatis mengatakan ingin ada tangisan bayi di rumah ini. Ning jajal nek nangis terus nang kono, tak kira mbah iki ora betah. Bocah ngermoro nangis katanya ingin ada tangisan bayi di rumah itu. Nek nggon sinetron nggon drama. Jajal nangis mbahne ora betah. Wis kono udah mulai dhisik sesuk teko meneh kok. Jadi seperti itu. Sama seperti kita hayati istri dan suami kita itu kan kita ketemu terus. Tapi terkadang perlu kita hayati kalau pas kita ditinggal rumah itu gitu ya. Oh jebulno kalau nggak ada yang masak, kalau nggak ada yang mencuci, atau kalau nggak ada peran-peran yang lain. Wong yang namanya kita susah saja itu kita perlu bercerita. Kita susah itu perlu bercerita. Begitu diceritakan itu rasanya itu plong gitu ya. Maka ada pepatah in time of the test family is the best, yaitu pada saat ada ujian maka keluarga adalah tempat terbaik. Mau curhat sama siapa lagi gitu ya, mesti curhat ke keluarga kita, ke anak kita yang sudah bisa diajak embat-embatan pikir, kepada istri kita, kepada suami kita. Itu seperti itu. Jadi maka dihayati. Apa-apa itu kalau nggak ada penghayatan nanti jadi dianggap seperti biasa. Padahal sebenarnya semua itu maknanya itu dalam kalau kita hayati gitu ya. Walaupun matahari tiap hari terbit itu, tetapi terbitnya matahari itu ya seperti ini. Alhamdulillah kita itu lebar germes gitu ya. Itu rasanya sejuk. Jadi itu tetap ada seperti itu. Jadi, maka ini pentingnya kita bukan hanya hal-hal yang lahiriah itu sudah ini sudah rutin, tidak, harus disyukuri. Orang bekerja tiap hari, petani harus ke sawah tiap hari, pegawai harus ke kantor tiap hari. Kalau dipikir orang itu akan bosan karena seperti itu terus. Tetapi seandainya itu ada penghayatan gitu ya, penghayatan kita itu bersyukur ya. Jadi alhamdulillah ya. Eneng uang golek gawean awake dhewe iki gawean wis nunggu awake dhewe. Itu kita syukuri. Kemudian yang tiap hari umpamanya ke sawah melihat tunas-tunas napa niku tukulan-tukulan anyar kula kinten panjenengan ugi remen. Menika nggih dadi ingkang nggadahi kewan
niku mencarikan rumput mados ke pakanan kewan niku ngerti kewane lemangan niku dokoh banget, kewane niku ketok seneng niku wonge pun melu seneng. Mbok makani pitik makani napa-napa ngoten niku kok. Makani iwak. Malah asring to enten rencang niku sing sakit jantung tertentu diperintah oleh dokter untuk duwe blumbang makani iwak. Bendina makani iwak niku bisa menjadi terapi. Padahal ra melu mangan lho niku ya. Coba saurunge pangan iwak tak pangane dhisik. Mboten, hanya melihat ikan makan itu bisa menjadi terapi. Jadi rasa kegembiraan, rasa bersyukur, maka nganti kalau ingin kita aturakan nganti eneng kitab sing jenenge Usfuria. Usfuria itu manuk emprit kula aturke. Manuk emprit niku esuk-esuk srengenge mlethek ampun do cacit-cacit ampun do berkicau. Burung-burung niku zaman riyen nggih. Zaman riyen niku gek wit-witane saya kathah niku angger esuk lak ampun ngoten niku nggih. Cing cong cing joing ngoten niku nggih. Wis do kemutan yang sing usia-usianan niku 40 munggah niku kemutan. Niku mensyukuri matahari terbit itu mereka itu melakukan nek jare bahasa Jawa ada selebrasi. Jadi ada selebrasi, ada rasa syukur setiap matahari terbit. Awak dhewe srengenge terbit mboten digatek kadang-kadang. Mangke nek gek ra panas pirang-pirang dina gek do ngersu. Meme ra garing. Niku gek ngoten niku padahal itu harus disyukuri apa pemberian Allah itu. Ngoten niku. Kula nate niku teng gek sinau niku teng Inggris niku. Anggere niku hari niku cerah ngeten iki. Niku mangke penyiar TV niku wis berbunga-bunga menceritakan this is a nice day, this is sunny day. Ini hari yang menggembirakan, ini hari yang cerah. Ngoten niku. Udah seneng-seneng amargi sehari-hari niku hujan, musim dingin itu menghujan salju, mengotor niku. Jadi matahari niku disyukuri ya niku waksul dumateng kala wae. Jadi biar kita itu berpikir juga ke hakikat. Kalau semua itu sampai hakikat, insya Allah makna-makna yang lebih niku bakal sakit kita pendet. Tapi kalau tidak pernah memikirkan hakikat, seakan-akan sesuatu itu rutinitas saja. Dan begitu rutinitas membosankan dan tidak disyukuri. Alah bendino ya ambegan gitu ya. Padahal oksigen itu harus kita syukuri. Kita iso ambegan dengan mudah. Kita diberi oleh Allah rezeki oksigen yang bersih di sekitar kita. Riyen enten rencang niku saderengipun sedo pun sedo. Saderengipun sedo niku anggere teng Jakarta nanti 2 minggu itu sesak napasnya kambuh. Nanti begitu dibawa ke sini di jalan kali orang niku orientasi sepi ngoten di situ itu nanti sembuh. Akhirnya pun niku dikontrakke kalih garwane niku dikontrakke griya teng riku padahal wong Jakarta. Nggih wong asline wong daerah Jawa Tengah ngoten. Dikontrakke teng kerjane teng Jakarta niku dikontrakke griya teng mriki. Suamine malah sing lajur. Mergane napa? Hawane niku. Padahal awake dhewe ora ngrasake to niku ora tuku. Anggap ora eneng rezeki. Padahal niku bernafas dengan mudah niku ngoten. Nah niku kudu disyukuri. Mila saking menika semua pemberian Allah harus kita syukuri. Ya ini yang ulama-ulama yang bisa menggabungkan antara hakikat dan zahir-zahir itu gitu ya. Itu disebutkan di sini wahum khamsatun. Nah, paling boten dari Imam Al-Ghazali itu ada 5 yang disebut Imam Ghazali ya. Di mana Imam Ghazali tentu mengagumi dan berguru kepada beliau. Sinten Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i, wa Malik, Imam Malik, wa Abu Hanifah dan Imam Abu Hanifah, wa Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal, wa Sufyan Ats-Tsauri dan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Untuk yang terakhir niki teng Indonesia mboten populer. Malah mboten teng Indonesia teng pundi-pundi negari terkadang mboten populer padahal Imam Sufyan Ats-Tsauri itu juga ulama besar. Maka kalau menurut Imam Ghazali itu mazhab bukan hanya 4 itu, ada mazhab Imam Ats-Tsauri. Jadi niku ada Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ini para imam mazhab ini berbeda penafsirannya, berbeda pendapat-pendapatnya. Tetapi perbedaan itu juga dengan dasar penelaahan.
Mila saking menika mangke kita saged mafhum bahwa perbedaan pemahaman menika sesuatu yang wajar. Sesuatu yang wajar, mazhab saja niku wonten kathah. Wonten kathah. Dan antara imam mazhab ini mboten ming akrab, wis niku pun kaya sedulur niku. Ingkang saged kepanggih, ingkang saged kepanggih. Mila saking menika terkadang aneh para pengikut mazhab niku iso kerengan antar imam mazhab. Jadi niku amargi kalau mau tidak menghayati sampai pada inti, tidak menghayati sampai pada inti ya. Kalau orang sampai pada inti itu insya Allah ya, maka kita niku saged mafhum. Namun nggih mboten gampil ya kita menuju pada inti sesuatu. Jadi lajeng dipun ngendikaken wa kullu wahidin minhum kana abidan. Nah, ini sifat-sifatnya niki sing abot niki. Para ulama-ulama yang memiliki sifat-sifat, ulama yang disebutkan di sini ini memiliki sifat-sifat yang itu berat, tetapi semestinya kita semuanya juga menuju pada sifat-sifat seperti itu. Karena abidan, seorang abid niku kawula ingkang sae. Abdun itu kawula hamba. Seorang abdi yang bagus, hamba yang baik. Abid itu karena suka ibadah ya, orang yang suka ibadah, abid. Wazahid, dan orang yang zuhud. Wah, saya angel malah zuhud nih makanya kula mon maca teng mriki kaget. Ket umur 16 tahun Imam Syafi'i rung tau madang wareg. Wah, sini zuhudnya luar biasa. Karena 16 tahun ya. Awake dhewe ra madang wareg nek selain entuk roh dokter. Awas mboten wareg-wareg jenengan. Wa zahid mangke kita tinggal ya. Wa alim, dan mereka orang yang berilmu. Fi ulumil akhirah, dalam ilmu akhirat, kama kana aliman bi ulumil fikhi adz-dzahirati. Jadi mereka itu alim dengan ilmu akhirat dan alim juga dengan ilmu fikih yang zahir. Zaman riyen niku kabeh ilmu angger sing ketok-ketok niku gampilipun diwastani fikih. Ilmu carane napa fikih. Mula nek nggen Islam ilmu ekonomi niku jane ilmu fikih asline. Ilmu ekonomi niku iktisad. Iktisad niku bagian dari fikih khusus babagan dol tinuku. Maka lahirlah ilmu muamalah, ilmu ekonomi. Nek dalam ilmu barat, ilmu ekonomi itu ilmu tersendiri. Mboten lahir saking ilmu fikih. Nek Islam niku ilmu fikih maka nglairke ilmu politik. Asalnya saka fikih niku. Fikih maka ngurusi fikih niku siasah. Dadine fikih siasah, dadi ilmu politik. Nonton fikih tentang hubungan internasional, hubungan peperangan, perjanjian antar negara zaman Nabi nggih senten niku. Niku jenenge fikih Asia antar negara. Jadi ini saat ini hukum internasional ngoten niku. Dadi fikih niku zaman riyen anggere ahli fikih niku ahli ilmu macam-macam. Ilmu zahir ya. Ilmu zahir. Jadi mila saking menika fikih jangan dipahami niku babagan wudu, babagan sholat, babagan badan. Fikih luas sekali niku. Fikih luas sekali. Mula ulama memahami fikih niku mangke Imam Hanafi niku sejak mulai wong do menikah priye carane, tiyang niku mengobati priye carane nganti mangke tentang dol tinuku piye carane. Niku kan kitab fikih niku lak luas banget. Mergane zaman riyen niku fikih. Ilmu ekonomi asalnya saking fikih. Jadi makanya jur muncul kajian-kajian ini jadi ilmu warni-warni. Kita tahu wa aliman, dan beliau itu alim mengetahui ilmu bi ulumil fikih, dengan ilmu fikih yang zahir ya. Ilmu kama aliman fi ulumil akhirati kama kana aliman bi ulumil fikih, dalam ilmu akhirat ya. Juga dalam ilmu fikih yang zahir. Alladzi yata'allaqu bimasalihil khalqi, yang itu berhubungan dengan kemaslahatan khalqun, semua ciptaan. Jadi sing jenenge masalah ilmu lingkungan hidup awalnya nggih fikih. Fikih napa? Misalnya ngeten iki nggih. Dilarang wong niku sewiyah-wiyah nggunakake toya. Dilarang sewiyah-wiyah negori wit nek ra enek gunane. Niku para ahli fikih wis empun duweni ketentuan.
Ojo bangun omah nang sempadan kali. Ini boleh wedi gengser ngoten niku lho. Njur dadi zaman riyen pun udah dibahas para ulama niku. Malah zaman riyen niku enten kok. Mboten mung para ulama niku tahu berlaku zaman kekhalifahan Islam riyen. Wong nek bangun omah tingkat niku kudu izin karo sampinge. Kathah niku sebabnya srengenge iso terhalangi. Srengenge lah hak setiap orang. Jenengan niku bangun niku marake srengenge mboten nyinari nggen kula. Minimal jam sekian sampai jam sekian. Nah, mula zaman riyen niku kudu izin karo tangga. Ngoten niku. Anjur napa malih? Mangke nek omah niku tingkat niku, mantu tingkat eneng cendela iso nginjen omah sampinge. Riko kamar tidur buka jendelane iso ketok saking dhuwur niku. Mula kudu izin. Kula ajeng bangun omah tingkat niku enten jendelane. Mangke menghadap mriki. Zaman riyen para ulama niku lembas terkadang wis ngluwihi detail timbang tiyang sakniki lho. Ming margane awake dhewe mboten ngertos. Pahame fikih niku nggih wis carane wudu ngoten niku. Air mustakmal, najis, mutanajis dan sebagainya. Padahal wis di dalamnya mbak awake nanti kemekalan mboten rampung. Mula kitab-kitab niku luar biasa. Awake dhewe niku maca mawon wis gumun mboten sah gawe kaya para ulama wau. Bisa maca peng-pengan. Niku mula saking hebate para ulama zaman dulu. Pilih hebat nek wong-wonge mangke kita sebutke sifate ngoten niku nggih. Dadi dipun ngendikaaken nggih niki dereng perinciane. Tapi contoh-contohnya teng ngisore niku nggih. Dados lajeng wakanu. Jadi yang pertama abid, hamba yang bagus nggih kawula ahli ibadah, zahid, orang zuhud, alim berilmu, ulumul akhirah juga dalam ilmu fikih yang zahir, juga yang terkait dengan kemaslahatan semua makhluk. Dan yang kelima, wa kanu yuriduna bi jami'i ulumihim wajhallahi ta'ala. Wah niki wangel meneh. Dan mereka itu yuriduna, menghendaki. Yurid niku menghendaki, mula wong sik duwe pengarep-arep jenenge murid. Murid kuwi duwe pengarep-arep entuk ilmu, namanya muridun. Orang yang punya hasrat. Jadi nek murid mboten duwe hasrat entuk ilmu jenenge mboten murid. Turu cah sekolah mangkat sedoyak-oyak wong tuane teng mriko teko mboten do gatek kene jenenge jane udu murid. Iki mung wong neko ngoten nggih. Wong neko. Murid niku orang yang berkehendak. Wa kanu yuriduna dan mereka itu para ulama-ulama yang bisa menggabungkan ilmu hakikat dan ilmu zahir itu yuriduna bi jami'i ulumihim, menghendaki dengan semua ilmu-ilmunya itu apa yang dikehendaki wajh Allah. Namun wajah Gusti Allah Ta'ala yang maha tinggi. Jadi semua itu dipersembahkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mboten ben dijenengi ulama, mboten ben dijenengi profesor, mboten ben dijenengi warni-warni niku. Niku gelar-gelar manusia di dunia. Jadi Imam Syafi'i niku sik jenengi imam niku awake dhewe. Nek dheweke niku nggih nulis nggih Syafi'i ngoten. Sing jenenge nggo imam awake dhewe. Niki enten Pak Syafi'i. Atau Imam Hambali itu sing ndadekne imam sini Ahmad bin Hambal. Dadi nggih ngoten niku. Dadi mangke eneng buku kok nganggo tulisan imam bareng ngoten niku sik nulis niku murite saking kehormatane ngoten niku. Dadi nek umpamane para imam niku umpamane nggih mlaku-mlaku njur eneng wong sing saking kupere kurang pengertian, niku ora ngerti nek niku Imam Syafi'i njur mung nyelukke hele Kang napa ngoten niku nggih. Pombah masen rada tuwa niku mboten nesu di ngoten kene niku. Mboten nek ra dijelukke kiai ra gelem semau. Ora celukke ulama kon ngenai sambutan gelare ra disebut yo ra gelem. Mboten enten niku luar biasa para ulama. Niku kula nate krungu cerita sing jenenge Salman Al Farisi niku pernah menjadi gubernur di salah satu wilayah di Syria. Niku pas mlaku-mlaku liwat pasar niku dicelukke kalih ibu-ibu. Pak niku tolong diangkatke niki. Kon gawakno barang. Ibu-ibu
sombongnya luar biasa, mungkin dia nganggep iso blonjo upah ya sendidit ngoten. Wong liwat teko kon ngangkatke. Ora ngerti nek niku sakjane gubernur. Salman Al Farisi teko diangkat. Wong memang ngoten niku. Bahasane mlaku sementara waktu wong do ngerti lho. Kae iki gubernur kae. Kok malah kon ngangkat barang roe mak mau gitu ya. Nun dari roh-roh ngoten niku Salman Al Farisi ngomong nggak apa-apa. Saya sebagai gubernur, sebagai amir, tugas saya memang harus berkhidmat kepada rakyat saya. Enggak tersinggung. Artinya tidak diketahui niku mboten tersinggung. Jadi nek ngerti zuhud tawadhu ini wis angel nyanyi nggih. Ngomong sakniki angel nyanyi. Ning mboten apa-apa, paling mboten awake dhewe ngerti. Ngerti nek sakjane niku kudu ngoten niku. Udah disebut ustaz, sebut kiai, sebutan wong kabeh. Teng akhirat seraya sebutan-sebutan mboten. Nah niku artine niku ya. Fahadhihi khamsu khisalin ittaba'hum fiha fuqaha'ul asri min jumlatiha khoslatun wahidah. 5 hal ini yang pada diikuti oleh fuqaha sekarang ini, paling tidak ada 1 hal ya yang banyak diikuti itu 5 hal yang banyak diikuti di antara yang sekarang marak, sekarang banyak itu inggih menika khislatun wahidah. Jadi ada 1 butir wahya an-nasrul mubalaghah fi tafari'il fiqhi, yakni menyebarkan secara besar-besaran mubalaghah itu ya, yang penyebaran yang masif tafari'il fiqhi kepada perincian-perincian ilmu fikih. Li'anal khisalul arba, karena yang 4 itu merupakan latas luhulil ilalil akhirah. Keempat hal itu urusan akhirat, bahwa orang menjadi abid, orang kemudian menjadi alim, orang menjadi zahid, kemudian meniatkan itu semuanya untuk wajhullah gitu ya, kemudian memahami ilmu akhirat, itu semuanya untuk akhirat. Yang mudah-mudah disebarkan oleh para ulama itu yakni ilmu fikih tadi, percabangan fikih. Li'anal arba'u la tasluku illa lil akhirah wa dzil khoslatul wahidah tasluku lid dunya wal akhirah. Karena yang keempat-empatnya itu ibaratnya itu jurusan akhirat semuanya, tetapi yang 1 yakni menyebarkan ilmu fikih yang zahir terkait kemaslahatan semua makhluk itu ya untuk dunia dan akhirat. Tur niku sik paling gampil dipun sebarakan. Mila kita panjenengan awes-awes mirengaken ingkang babagan sifat-sifat yang lain kalau sing kathah digaungkan, disebarluaskan, yakni tentang fikih-fikih yang tentang kemaslahatan makhluk atau kemaslahatan kehidupan ini, karena itu tujuannya nggih dunya akhirat. Ben maslahat awake dhewe anggenipun dol tinuku, ledo gawe usaha, ledo pados maisah kehidupan, itu biar ya dunya akhirat entuk. Mila niku ingkang paling kathah digalakkan. Namung boten wonten awanipun lan penting kagem kita panjenengan memahami sifat yang lain tadi, walaupun pembahasannya tidak sebanyak untuk pembahasan yang tentang ilmu kemaslahatan dalam kehidupan, yang tujuannya nggih saya teng dunya, teng akhirat niku kecakup. Namun sekedhik badhe dipun perkenalaken nggih. Amma Syafi'i wa nahnu nuridu min ahwali ma yadullu adzal khisal al arba. Jadi sudah banyak diuraikan. Imam Ghazali wa nahnu nuridu, dan kami nuridu menghendaki min ahwalihim, dari kawontenanipun para ulama yang seperti tadi, ma yadullu ala hadzal khisalil arba, perkara-perkara ingkang saged nedahaken terkait dengan 4 hal tadi. Jadi yang 1 hal tentang keduniaan, kemaslahatan, fikih kemaslahatan itu nanti ada uraiannya, tapi di sini akan diuraikan 4 hal yang tadi menjadikan sifat-sifat para ulama. Amma Syafi'i, adapun Imam Asy-Syafi'i, jadi awak dhewe aja nyebut langsung asmane mau ketoke nggih. Ketoke kok mboten enten ikram ngoten nggih. Amma Syafi'i, adapun Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, mugi-mugi Allah paring rahmat dumateng piyambakipun, fayadulu ala kaunihi abidan, maka yang menunjukkan bahwa kawontenanipun Imam Syafi'i itu minangka abid, ahli ibadah kawula ingkang sae, anahu kana yaksimul laila ala thalathatin,
inggih menika bahwa beliau itu membagi malamnya itu dalam 3 bagian. Ala salah satu ajza, betul salah satu. Kalau kita naik titik, ya. Salah satu ajza menjadi 3 juz. Ajza itu jamak dari juz. Juz itu bagian. Membagi malamnya itu ada 3 bagian. Sulusun lil ilmi, sepertiga malam untuk kepentingan ilmu. Jadi nek sewengi 12 jam niku 4 jam nggo ilmu, nggih sinau, nggih maos-maos. Wa sulusun li salat, dan sepertiganya untuk sholat. 4 jam niku sholat. Wes awake dhewe abad. Wa thulutsun linaum, dan sepertiganya itu untuk tidur. Jadi 4 jam tilem. 4 jam tilem, 4 jam ilmu, 4 jam sholat. Niki entekno melu ayat Al-Qur'an. Wa thulutsahu ngoten ta tenggen surat Muzammil. Wa thulutsahu, dan sepertiganya. Nisfahu awengkus minhu, ya, atau separuhnya kalau tidak gitu ya. Nah, jadi thuluts itu memang disebutkan dalam hadis juga begitu, sepertiga malam. Jadi kalau awak dhewe mengambil sepertiga terakhir saja, sepertiga terakhir itu nanti mungkin kita ngambil harus seperempat jam, 10 menit, setengah jam ngoten. Ning nek Imam Syafi'i dipersiske sepertiga itu ya memang untuk ibadah, jadi 4 jam dijami. Awak itu sing disiplin le dijami le tilem ning. Wah iki awak itu turu 3 jam wah ngantuk tenan le dijami. Nek ning ibadah iki menggor pamane seprapat jam niku ora tau dadi pengeling-eling. Jadi le disiplin disiplin singkate. Tarawih iki setengah jam urung rampung. Le disiplinnya disiplin kok le ra patuh singkatnya. Mboten disiplin terhadap tadi. Nek karena semuanya orang rampung piye gitu. Lek tarawih ora rampung-rampung. Jadi niki membagi malamnya menjadi 3, sepertiga untuk ilmu. Nggih memper nggih. Nek beliau itu ilmunya banyak wong, 4 jam sendiri setiap malam niku untuk kepentingan nggih mengajar nggih belajar. Mboten leren-leren le belajar niku. Awak ada belajar ngantos awak dhewe di mangke ditimbali kali Gusti Allah, mau belajar terus ya. Mboten enten tiyang niku sing rumaos wis cukup li sinau. Saiki saate nularke ilmu, mboten nularke ilmu nggih kali sinau. Nularke ilmu kali sinau. Jadi artosipun nggih niku perintah belajar nggak berhenti. Perintah mengajar nggih mboten berhenti. Niku mila saking menika niku terus menerus. Sulusun lil ilmi, sepertiga untuk ilmu, niku sepertiga untuk ibadah ya, lil ilmi, wa thuluthun lis salat, wa sulusun lin naum. Anjur kok sepertiga li salat niku pripun niku? Wa qala Rabi, berkata Imam Ar-Rabi niki para ulama juga. Karena Syafi'i, adapun Imam Syafi'i rahimahullah taala yahtumul Qur'ana fi Ramadan sitina maratan nggih. Menghatamkan Quran, Imam Syafi'i itu menurut Imam Ar-Rabi menghatamkan Quran di bulan Ramadan sitina marotan ping 20. Awal dua diangkat sak desa niku katam pisan ya, sak desa. Katam pisan memang le kataman sing go ingkung sego gurih disyukuri le kataman, padahal Imam Syafi'i ping 20. Kok iso ping 20 pripun? Niki amargi anggenipun salat Imam Syafi'i niku nggih mboten tiru biasane tiyang. Wa qala Al-Husain Al-Karabisi rahimahullah taala, berkata Al-Husain Al-Karabisi ulama juga rahimahullah taala, bitu ma'a Syafi'i, saya itu nginep, bitu bermalam. Bataya bitu, maka ada istilah mabit. Mabit itu nginep. Mabit kurang dino. Mabit di Muzdalifah. Nek wong kaji kan mabit di Muzdalifah ning gandeng sakniki Muzdalifah wis meh sambung. Sakniki tenggen Quran wingi disiarke, dianjurkan mabit bil murur. Mabitnya dengan melaku. Amargi wis ra iso nek mandeg teng teku kabeh mboten cukup. Jadi ya lemah itu mandek sedili tetap nang dhuwur bis, makanya njur gremet-gremet bisa
mlaku. Nek ajeng do medun njur do teng riku klekaran sedelet. Niku pun mboten iso niku. Riyen kula saged niku kaji sing pertama ning riyen tak nganu nggih. Ming haji mandiri ya saka Inggris riyen niku gawe kemah dhewe nggih niku malah mlaku saking Arafah niku mangke teng pundi niku teng Muzdalifah mameng do linggo-linggo riyen wong nggih golek kalau nggih jan mlaku saking ngono nggih. Mulai mlaku mboten tekno niku kuat mboten tekno nggo bis niku macete luar biasa, malah cepet mlaku akhirnya ngejar mlaku. Jadi niku sakniki kata sing mabit bil murur, menginap sambil jalan. Nek mabit ya niku saking oke kaji nggih. Jadi mabit bitu ma'asyafi'i. Jadi dikatakan oleh Imam Karobisi ini bitu ma'asyafi'i, saya nginep ya, bitu itu ma'asyafi'i berarti saya nginep bersama Imam Syafi'i di suatu perjalanan atau di rumahnya ghaira maroten rameng pisan. Aku ki turu bareng Imam Syafi'i rameng pisan. Fakana yusoli nahwan min thuluthil lail, dan dia itu biasanya beliau sholat itu sepertiga malam. Fima ra'aituhu yazidu ala khamsi ayat, dan apa yang saya lihat yazidu ala khamsina ayat, dalam satu rakaat itu terkadang 50 ayat. Udahlah Pak Edwe non wal qalam bama yasturun wis cukup ana. Niku wis ora. Niki khamsina ayat. Niki ada juz amat digabung-gabung piro kayak kempot ayat 50. Fa idza aktsara fami'atun la yamuru ala ayatin. Kalau dia ingin lebih banyak maka sampai 100. Nah ayake kepengen rada suwe ngoten niku ya 100 diangkat ngoten nggih. 100 ayat niku. La yamuru ala ayatin, tidak melewati ayat tentang rahmat, la ayati rahmatillah, amin ala ayati rahmatin. Dia tidak akan melewatkan ayat tentang rahmat illa sa'alallah ta'ala li nafsi wa li jami'il mu'minina, kecuali dia itu berhenti sebentar lajeng meminta kepada Allah agar diberi rahmat. Ayat tentang rahmat mandheg riyen mugi-mugi diparingi rahmat piyambakipun saha tiyang-tiyang Islam. Wala bi ayatin adab, dan tidak melewati ayat tentang adab illa ta'awudhu minha, kecuali kemudian berlindung dari azab itu, wa sa'alallah ta'ala an-najata, dan memohon kepada Allah keselamatan li nafsi wa li jami'il muslimin, bagi dirinya dan bagi orang-orang mukmin. Waqti sorhu ala khamsina ayat, dan yang sependek-pendeknya iktisor ala khamsina ayat, yakni 50 ayat saja. Kalau beliau ingin singkat itu 50 ayat, tapi bukan lalu cepat. Ya dulu ala tabakhurihi fi asraril Quran, yang itu menunjukkan ala tabakhur. Tabakhur itu, bahrun itu samudra. Tabakhur itu artinya betul-betul menyelami. Asrofi asraril Quran, rahasia-rahasia. Jadi nek beliau itu le maca 50 ayat niku tekno arti mat-matke tenan, dihayati tenan. Wes niki armile sing 50 pas sing 100 kabeh abot nggih. Sing 100 wau nggih, setiap ayat rahmat direnungkan, ayat adab ya berlindung. Nek sing 50 niku mat-matan tenan, dihayati isine. Cara awake dhewe mungkin bablas ngantuk. Kok meneng wae apa penghayatannya terlalu dalam. Alias ngantuk. Ya nek jemuan le menyimak khotib luar biasa nganti anteng tenan ya. Jemuan ngantuk saking manggut-manggut ternyata niku napa tekno amargi saking ngantuk Jumatan niku awake kadang saking anu ngoten niku. Niki 50 ayat niki sing jenenge ngabit niku ngoten niku. Wes masyaallah niku abot tenan nggih. Ha niki paling boten nggih. Paling boten kita panjenengan niku ngertos betapa jauhnya tingkatan sehingga kita itu punya rasa oh kula niku tasih sekedhik. Niku sing dipenting ngoten. Murid itu paling hebat kalau dia sudah tahu betapa sedikitnya ilmu saya. Itu kita mulai menyadari betapa lemahnya saya, itu seorang hamba mulai menyadari.
Mergane raja-raja di dunia yang merasa hebat, merasa besar itu kan belum menyadari betapa lemahnya dirinya. Karena apa-apa bisa dia perintahkan, tentara bisa dikerahkan, anggaran bisa dikucurkan, ibaratnya apa wae sing dikarepke iso. Nah, tapi kalau kemudian seorang pemimpin itu iso nangis gugruk ibaratnya gitu ya, seperti Umar bin Khattab ya, yang saya katakan dulu nangarep tempat sampah jur nangis gitu ya, itu baru mulai jadi pemimpin hebat. Padahal Umar bin Khattab itu masuk dalam 100 tokoh paling berpengaruh di dunia. Ya nomor 1 Nabi Muhammad, tapi Umar bin Khattab juga masuk, yang ditulis oleh ahli sejarah Amerika. Itu bisa pemimpin bisa nangis gugruk di depan tempat sampah karena menghayati betapa kehidupan dunia itu seperti itu. Kalau nggak hati-hati, itu ya mulai sadar. Kalau ada murid mengatakan, Pak Guru jebule sing diajari tentang sekolah sekedik sangat ya Pak Guru. Ternyata buku-buku ini mengulas, itu murid yang mulai tahu diri. Nek wis diajari nang kelas wis awak dhewe di korteng-korteng jame terus sok kosong barang, murid wis puas ya. Niku ya murid yang nggak tahu betapa luasnya ilmu. Betapa luasnya ilmu ya. Ini itu seperti itu. Paling boten kita panjenengan rumaos ya. Betapa jauhnya kita. Itu penting kan. Nabi mengatakan, siap-siaplah kamu bekal karena perjalanan ini akan jauh. Kalau mboten apal teks hadisnya, tapi kurang lebih kan begitu. Bersiaplah kamu bekal karena perjalanan ini akan jauh. Perjalanan ke akhirat itu perjalanan yang jauh. Kalau bekal kita nggak cukup, awake dhewe niku iso kentekan bekal awake dhewe. Kalau mben kita sampun ngaturaken tentang muflis, orang yang bangkrut, yang sampai pada saat pembagian pahalanya digunggung jebule entek. Karena mau digunggung wis tok nggo jajan nang kono, wis tok ngono. Kowe malah utang ya saiki ngono. Sangu mungkin serah cukup. Ketua panitia ini ibaratnya omong ngoten, malaikat yang menghitung, saudara ini di total jenengan angger mandek jajan, mandek ngombe, mandek tekan gone nggo tuku karcis mboten cukup jenengan. Teng jaba mawon jenengan wis. Nah niku naudzubillah ya. Jadi paling tidak kita tahu betapa jauhnya perjalanan. Jadi ini ayat-ayat itu pentingnya ya, besok kita hayati. Kenapa Imam Syafi'i itu sampai seperti itu dalam ibadah? Karena memang membagi malamnya juga ikut Al-Quran, kita tasih tebih, paling boten kalau kita aturakan. Kegelisahan kita karena tahu betapa rendahnya kita, itu sudah satu pencapaian. Nek cara belajar filsafat, orang itu kalau mulai gundah hatinya, jane sik bener sik endi, itu mulai masuk karena harus melalui seperti itu tahapan-tahapan itu ya, cara belajar filsafat gitu ya. Jadi orang-orang akan memahami ilmu itu kalau sudah meragukan sesuatu, nah itu sudah mulai nanti jur sik bener sik endi. Nah itu yang diikuti. Untuk sampai pada kebenaran terkadang kita jur sing bener sing endi, jur sing bener kepiye, jur sing apik ki awake dhewe kudu kepiye. Besok beberapa ayat terkait itu kita lihat kenapa dalam membaca kok Imam Syafi'i itu sampai seperti itu. Harusnya tilawah Quran, tilawah ayat itu seperti apa. Nah ini nanti juga disebutkan dalam zuhudnya seperti apa, nanti kemudian di dalam hal-hal yang lain seperti apa. Ya ini untuk pelajaran kita semuanya. Jadi sekali lagi kitab ini kitab yang sudah lama. Lan kita panjenengan sampun asring mireng sing jenenge kitab Ihya ning janjane jerone kados napa niki nggih sekedhik mbaka sekedhik kita pendet piwucalipun. Mekaten ingkang saged kita aturaken untuk kesempatan ini masih ada 10 menit. Kalau nanti ada pertanyaan nanti kita lanjutkan pada kesempatan yang akan datang insyaallah. Ada khilaf mohon maaf, wallahu alam bisawab. Mari kita akhiri dengan doa penutup majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Nastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.